Saluton al ciu, jeni vu dir vi, dio, kai hodi alokte mi ne povas tiom longe paroli pro tio ke estas ege malfrue ĉi tie en Sidnejo, tamen estas temo kiun mi ja volas diskuti. Do, antaŭ 30 minutoj mi spektis interesan dokumentfilmon pri neleĝaj motorbiciklaj kluboj en Germanio, kaj ĝi estas tre interesa filmo, ĉar fakte ĝi montris la vivmanieron de la klubanoj de diversaj motorbiciklaj kluboj. Kaj kiam mi spektis tion, mi fakte vidis multe da similaĵoj inter la motorbiciklaj kluboj kaj tiuj kluboj de Esperantujo, precipe mia propra klubo. Kaj mi vidis fakte kelkajn interesaĵojn, kiun la kluboj faras por pli bone kunigi kaj pli gefratece kunigi siajn membrojn kaj tiel pli fortigi la klubon mem. Kaj kiam mi spektis tion, mi pensas, kial ni ne faras tion. Do ekzemple, la motorbiciklaj kluboj, ili devas kunigi la membrojn, ĉar se ili ne faras tion, la klubo simple mortos. La plejparto de la socio mem ne ŝatas la klubojn. Do, la kluboj fariĝas malgrandaj komunetoj, kaj tiel ili devas subteni sin mem. Do ekzemple, la kluboj havas certajn regulojn por la partoprenantoj de la klubo, do la klubanoj, mi supozas. Sed ankaŭ la kluboj provizas la membrojn per laboraj ŝancoj. Do ekzemple, la plejparto de la kluboj havas siajn proprajn tatuajn butikojn kaj tiel plu, vendejojn kaj tiel plu, kiel klubanoj povas labori kaj vivteni sin, sed samtempe helpi la klubon mem. Kaj kiam mi vidis tion, mi pensas, ke tio estas tre bona ideo, kaj fakte Esperantujo preskaŭ neniam provis fari tion, kiel ni, la kluboj, ankoraŭ ne provis ekzemple simple starigi kafejon aŭ butikon aŭ alian butikon, mi ne scias, ne gravas, sed starigi ion, kio povas unue subteni la klubon finance, kaj due finance subteni la klubanojn. Kaj kompreneble nur klubanoj povas labori ĉe tiu butiko kaj tio plu. Ĉar kiam vi vere pensas pri ĝi, ĝi estas tre bona maniero por fortigi la ligojn inter la diversaj klubanoj. Kaj iel ni jam faris tion en Sidnejo, sed estas multe kion ni povas ja fari, kiun ni ankoraŭ ne faris. Do ekzemple, ĉi tie en Sidnejo, la klubo ne estas tiel forta. Verŝajne ĝi baldaŭ mortos, se ne estos nova prezidanto kiu pli vigligas la grupon kaj donas al ĝi novan vivon kaj tio plu. Espereble iu aŭ mi mem povas fari tion en la postan jaro, sed nuntempe mi ne povas fari tion. Tamen, la klubo ankoraŭ havas kelkajn tre viglajn membrojn, kaj unu el ili estas Dmitri, li estas bona amiko esperantisto. Kaj antaŭ du aŭ tri jaroj, mi forgesas, mi bezonas helpon ĉe mia domo, mi bezonas ripari la pordojn, kaj mi scias, ke li povas fari tion, ĉar tio estas lia profesia laboro. Do mi simple telefonis al li kaj diris, ĉu vi povas helpi min, kaj li venis kaj faris la laboron. Kaj tio estas bonege, ĉar mi trovis utilecon por Esperanto kaj li povas helpi min, kaj tio plifortigas nian amikecon kaj tio plu. Kaj krom tio ne estas tiom multe da okazoj kiam la esperantistoj ekster la klubo povas helpi unu la alian, sed mi pensas, ke tio devas esti parto de ĉiu klubo. Kiam ni ne faras tion? Eble ĝi ja okazas ĉe aliaj kluboj ĉirkaŭ la mondo, mi ne scias, sed ĉe nia lokklubo tio preskaŭ neniam okazis. Kaj fakte mi kredas, ke iu antaŭ jaro ja proponis al la loka klubo, ke ni starigu kafejon aŭ ion alian, kaj ĝi estis preskaŭ tuj rifuzita, kaj mi ne scias kial, mi forgesas la kialon, sed laŭmemore ĝi estas stuta kialo. Sed mi kredas, ke se la kluboj povas trovi manieron por finance subteni min, finance subteni sin mem, ne per ekzemple kotizoj kaj tio plu kaj revuoj, estus tre bona por la klubo, ĉu ne? Tio vere helpus la klubon kaj verŝajne plifortigus ĝin kaj plifortigus la membraron de la klubo. Ekzemple, kotizoj kaj revuoj kaj tio plu,
tio ne enspezas tio multe da mono por la klubo kaj gi ne helpas la klubano in tio multe ĉar ili devas volontule fari tion, ĉu ne? Kaj tio plu, sed se estus ekzemple klubo kaj apud ĝi kafejo kie esperantistoj povas labori, imagu tio multe tio povas fortigi la klubon mem. Mi simple volas presenti tiun ideon, ĉar verŝajne ĝi jam estis multe diskutita en Esperantujo, sed mi volas denove presenti ĝin, ĉar mi pensas ke ĝi estas bona ideo por fortigi la klubojn. Kaj nun mi volas demandi vin, unue, kion vi pensas pri tio, kaj due, ĉu via klubo faras ion aparatan, kiun vi kredas estas tre bona maniero por fortigi la membraron de la klubo. Eble ĝi estas financa ideo, eble ĝi simple estas alia ideo, mi ne scias, sed dividu ĝin kun ni en la komentejo sube, kaj jen ĉio. Do, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin, kaj mi sendos al vi mian mafion de klubanoj. Kaj kiel ĉiam. Mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, kaj ankaŭ vi povas fariĝi Patreon subtenanto se vi deziras. Simple iru al la ligilo en la priskribo sube. Kaj miaj donacantoj ĝis nunaj estas: Andrew Tim, bonkora komencanto, Chris Perdue, Craig Robertson, G.B. Ante, Jacob Haybe, James Harlan, J.Z. Knuckles, Ludisto Lupe, Margarita Kilpack, Robert Nelson, Robert Port, Sarah S.C., Shane Parr, Tommy Lindsley, Andy Martinez, and you know who.